Hola y bienvenidos al vídeo 31 de Aprendo a leer. En este vídeo vamos a continuar con las sílabas inversas. Recuerda que primero se dice la vocal y después la consonante. En este caso lo vamos a hacer con la letra N. Repite después de mí. On, in, an, en, un. Muy bien. Vamos con esta fila. Repite después de mí. Indio. Jardín. Muy bien. Vamos a leer ahora la fila número 1. Repite después de mí. Pantera. Banquete. Lanza. Muy bien. Vamos a leerlo otra vez. Repite después de mí. Pantera. Banquete. Lanza. Muy bien. Fila número 2. Repite después de mí. Cantar. Fanta. Bandera. Muy bien. Lo leemos otra vez. Repite después de mí. Cantar. Fanta. Bandera. Muy bien. Fila número 3. Repite después de mí. Sartén. Antena. Gancho. Muy bien. La repetimos otra vez. Sartén. Antena. Gancho. Muy bien. Ahora yo voy a decir las palabras de cada fila y tú tendrás que señalarlas. Después las marcaré yo para que compruebes que lo has hecho correctamente. Fila número 1. Banquete. Pantera. Lanza. Muy bien. Fila número 2. Bandera. Fanta. Cantar. Muy bien. Y fila número 3. Sartén. Gancho. Antena. Muy bien. Ahora vas a leer esta palabra de aquí y luego la leeré yo para que compruebes que lo has hecho correctamente. Lee la palabra. Indio. Muy bien. Ahora vas a leer tú solo esta palabra y después la leeré yo para que compruebes que lo has hecho correctamente. Lee la palabra. Jardín. Muy bien. Espero que este vídeo te haya servido de ayuda.
Nos vemos en el próximo.